Sitten oli mielessä, että mä vaikka intro kävään. Ranamaja HY2. Lõpuks on se päev kätte jõunud, mida me nii kaua oleme ootanud. On aegelda nägemist meie vanadele Ranamaja osalejatele ja tänada neid, et nad sellise briljantse saate meie Eesti maastikule tõid. Ja nüüd on aeg vastu võtta meie uued rannamajalised, kus on siis uued draamad. Üks neist istub juba kinnipidamisasutuses, teised sõimavad üksteist teles ja on tülis. Välja arvatud Toomas, kes on täielik pushback. Ma ei kujuta ette, mis et saama hakkab nagu. Samuti ma alustasin uut podcasti, kus minu esimesteks külalisteks olid siis inimesed rannamajast. Ma olen nagu Viktoria kõike nagu täiesti niimoodi, et ma ei taha temaga suhelda ja ma hoian nagu siukse kaarega eemale, et kahjuks või õnneks niimoodi läks. Et kui sa oled rannamaja tulihingeline fänn ja sa tahad teada väiksed detaile, mis kaadri taga olid, siis kindlasti kuule minu podcasti. Aga egas midagi on aeg värskeks alguseks. Mind kutsuti muidugi rannamaja avapeole, kus me siis vaatasime seda esimest episoodi, nii et... Teeskleme, et ma ei ole seda esimest episoodi näinud. Nii et hakkame siis vaatama Rannamaja HY2, mida ma veel näinud ei ole. See nüüd, kas keegi lakkus seal kedagi või? Kõtegi ette, kuidas seda lõiku filmiti nagu. Kuule, Helena Lama võits liiva peale, et Viktoria nüüd lakub siin natuke üle. Meil on seda introsse vaja, nii. Okei. Aga nüüd on aeg alustada armastuse otsinguid. Kuumus rannamaja kohal taevas laiutavad äikese pilved ja kahtlaselt vaikne meri ennustavad peatselt saabuvat tormi. Siiski, enne esimesi värskendavaid vihmapiisku hakkavad ükshaaval kohale tilkuma hoopis meie osalised. Klassik sõike Eesti suvi, vaata nagu. Mõtled, et tavai teeme ägeda teise hooaja rannamajale, siis on miinus 25 kraadi nagu suvel. Kristen on 22-aastane Rakvere kutt, kellele meeldib muusika ja BMX ning kes alles hiljuti naasis pikemalt reisilt Austraaliasse. Ma olen Kristen, tulin siia saatesse sellepärast, et leida endale naine. Ma ei saa aru, miks nagu inimesed lähevad reality TV-se, et leida endale see õige naine nagu. Come on, Kristen, lihtsalt ole aus nagu. Mõelge, kui kõik venad lihtsalt vastaksid ausalt sellele küsimusele, miks sa siia rannamaja saatesse tulid nagu. Ei no asi lihtne vaata, ma tulin siia jäät sööma ja naisi keppima aine. Aga noh, jäät see on juba söödud noh. Bikiinides neiu on 22-aastane Helena Tallinnast. Päevalontlik tudeng Tallinna Tehnikaülikoolis, öösiti aga meitsik tantsukiisu klubi üritustel. Viimane pikk suhe oli 3 aastat tagasi ja vahepeal olid paar pisemat suhet. Mulle meeldib mehe välimuse juures, kui ta on hoolitsetud ja ta on sõike õlakam. Mul ei jäänud su nii ümelda. Ma olen siis Kristen Seppen, tulen Rakkarest. Vabal ajal nii sama kuulan mussi ja sõidan BMX-iga, aga nagu väga palju tahaks rääkida ka siin kohe Essa korraga vaata, muidu on igav. Ei pea kaua ootama, kui saabub järgmine bikiinides neiu. Minu nimi on Hanna. Ma olen 19-aastane ja ma olen pärit Tartu kandist väikesest külast Tabiverest, kuigi ma elan juba 4 aastat Tallinnas. Mul nagu otseselt nagu väga kindlad suhet ei ole olnud. Üks selline väiksem. No Hanna tundub hästi sõike rahulik, sõike nunnu vaata. Aga no, kui sa tale vähe väikse gin toonika anna, siis on juba teine jutt. Ma arvan, me teame lihtsalt kõik sellised tüdrukud, kes on kainena mingi üli rahulikud. Ja siis on mingi üks gin toonik sees, nad lihtsalt kõige hullemad naised, kes sa üldse tead. Kristeni õnneks on ka järgmine osaline tütarlaps. 20-aastane Viktoria, temperamentne tallinlanna. Ma vaatsin kohe mingi, oh, kaks blondiinile, siit ma tundsin aast nagu nii kõrval heidetuna. Ikka saad mõnest inimesest nagu rohkem aru, et ta ei ole nii nagu sinu inimene. Minu enda maitsele hetkel siin ei leidu naist. Mulle meeldiv, et siuksed rohkem nagu veids natuke laiavad neiud, et suure perega järgi. Suure tagumiku asemel saavad rannamajalised kaela hoopis. Oi, jah. No jah, see on ka viis kirjeldamaks, millist naist sa endale tahad nagu.
Koos sellega saabuvad ka kaks viimast osalist. See on nagu mingi Baywatch tuli sealt mingi üliennesikindlalt. Tervis! Toomas! Toomas on 22-aastane Tartu noormees, kes töötab klienditeenindajana ja vabal ajal tantsib. Ma arvasin, et inimesed on nagu teissugused. Tantsib? Huvitav mida? Jõelgu sa minuga! Viimane saabuja on 23-aastane Oskar, Tallinnast pärit aktiivne noormees, kes on hiljuti lõpetanud välistudengipõlve hoopis Kopenhaagenis, Taanis. Tulena! Toomas! Majas ootab noori ja vallalisi ees esimene kohtumine tahvliga. Tere tulemust Rannamaja, mina olen selle maja vab. Oh, see sound lihtsalt, ma hakkan seda igal pool kasutama, ka mingit cringe momenti mingi. Täitsa õudne. Vaja vallaline hing. Minu otsustan, millal mis toimub ja annan teile ülesandeid. Ma valige endale vastasost paariline, suve suurim seiklus algab nüüd. No nii, kas kelle valib? Kas ma võin sinuga olla? Kivipoga või? Toi, ma olin sinuga. Nega Kristjan oli mu kohe kõige esimene valik, sest et ta oli iseloomu poolest täpselt nagu mulle loodud. Ta oli iseloomu poolest lihtsalt maasikas. Mulle loodud? Sa just kohtasid teda 5 minutit tagasi nagu. Ma olen sinuga. Ma olen siis. Ma toa, kas olen rahul. Tüüds ise, et ta naus hooli või otsekohane ja see mulle meeldib. Nälg on suutnud naiste tähelepanu endale saada, aga nüüd on vaja hoopis toad valida. Loomulikult ei käi siin majas asjad nii lihtsalt. Banaanid on kindlasti maitsvad, aga tahvel muutub kannatamatuks. Oh, kuulge, tuli midagi jo. See on lihtsalt üli siiras üllatusmoment, kui see tahvel nagu mängima hakkab. Oh, kuulge, tuli midagi jo. Halu ette. Mul on hea meel, et olete leidnud endale sobiva kaaslase, sest nüüd tahan teid paaridena proovile panna. Kohtume paadi juures. Ees ootab võistlus, mille võitja paar saab endale kõige esimesena armupesa valida. Kõigepealt peavad kutid naise kandmises jõudu näitama. Seejärel pannakse supilaual proovile koostööoskused. Ühiste jõupingutuste abil tuleb jõuda tagasi paadi juurde. No ütleme, mingi 300 meetrit oli äkki vahet ja teisel pool üldse supid. Kas just 300 meetrit? 300 meetrit. 300 meetrit oli äkki vahet ja teisel pool üldse supid. Ilmselgelt Viktoria pole kunagi staita ringe jooksnud nagu. Tähelepanu! Valmis olla start! Ma nägin, kuidas ta hakkas kukkuma, korraks vaatasin ja mul hakkas natuke kahju. Ma loodan, et ta väga haiget ei saanud. Me lihtsalt panime ainult edasi, sest ma teasin, et üks et seppe nii kui nii jõuab järgi. Lala! Võtame see suure kohe! Ma ei ole mitte kunagi midagi suks teinud supi lauaga, ma ei ole ka mitte kunagi sõitnud. Vesi oli räigelt külm. Meil oli üldse tagurpidi. Lõpuks ma käisin ise ka räigelt kännande kivide peal. Me võitsime, hästi tubli. See kõrdi liiv tõmbas kiirus oma. Vaina Anna. Võitjapaar! Kuhu nad nagu selle supiga läksid ja kuidas see Kristen võitis? Miks Toomas oli nii kaugel? Mul on nii palju küsimusi, mis... Päris huvitav võistlus, ütleme niimoodi. Paar on Viktoria ja Kristen. Või Seppen, nagu ta ise palub end kutsuda. Tagasi Dirhami villas on aeg valida endale armupesa. Esimesena saavad otsustada võitjad Viktoria ja Seppen. Opsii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 
Ai, ma võtaks küll selle toa endale, kui saab. Võtame selle toa siis. Tai, sest ja, siin on rõdu esitelt. Kui teile sobib. Jah, siin on. Tai, tehtud. Oho. Aps. See tuba on küll meile ju. Neetud. Oskari näost võib välja lugeda pettumust. Neetud. Te olete nagu reaalselt päris elus, kui neid kuulnud, et keegi ütleb neetud. Massin OnlyFansi kasutajad 60 euro eest ja ma
sain skämmi. Neetud. Hommikusöögilauas on Rannamaja värsketel asukatel nägude järgi hinnates selja taga raju esimene öö. Mina enam ei joo. Selle asemel, et pelmeenid oleksid taldrikus, on need vist hoopis silmade all. Muud selgitust sombusel hommikul päikseprille kanda ju pole. Üleüldse tundub, et öösel on koperdatud ka millegi muu kui lihtsalt gin tooniku otsa. See pidi olema midagi päris jäika, näiteks nagu sõjakirves. Arvutame siis öö kokku, me räägime nüüd asjadest ka. Siga, mis tegid teile vetsus? Hambaid püsime. Hambaid pestaks häälitsedas. Jah. Korralikud mõnked käisid mõni taasid. This bitch, noh. Hambarja tuli mõni korrast üleval. Jah. Ja seal tegelikult oli ikkagi korralik paugutamine. Seal käis, jah, vähe järsem andmine. Ma ei tea, kui sa julged teha, siis julge tunnistada, aga mul on näiteks juhka vaatepilt. Ja miks see sul nii hinge peal on nagu? Rannamaja idüllilisest vaikusest on öö jooksul... Mis mul nii raske seda vaadata on nagu? ...saanud tõeline kirgede torm. Selleks, et mälupildid kokku panna ja välja selgitada, mis siin pimeduse varjus õieti juhtus, tuleb minna tagasi eelmisse õhtusse, kui veel sõbralikult klaase kokku löödi ja maja ja majakaaslastega tutvuste. Iga üks nokitses oma toas, kes lahti pakkides, kes end õhtuks lille lüües, kes toakaaslastega suhteid kuumutades. Peaks tegelikult nude tegema. Aga need kaks on ju Helena ja Seppen. Ta on sättinud end Seppeni rõdule seksikaid pilte tegema ja tüürib jutu alasti fotode peale. Ma olen mingi pesupilte nagu teinud, kui nii kann painas tantsinud, aga... Seppen. Õige, eks üks keskmine Eesti mees vajabki väikest flirdiabi. Eriti kui tal on raskusi oma tunnete väljendamisega. Aga sa lihtsalt chillid rahulikult inimesega rõdul, keda sa just tund aega tagasi kohtasid. Eest sa oled nagu mingi, kuuled, et peaks nagu nude tegema. Aga mulle meeldis Seppeni teinud absoluutselt välja, mis Helena näitas seal või millest ta rääkis nagu. Kutid, meil on käimas No Simp September. Helena, kaugelt nägin ära, et... Ai, Seppel on liiga chill venna. Mõtle, kui ta avaldakski arvamust lihtsalt kõikide kohta niimoodi nagu. Seppel, kuidas sulle Viktoria meeldib? Aga Seppel, kuidas sulle Hanna meeldib? Jaa, tema on... Noortel oli ju plaanis ühine õhtusööd korraldada. Vahetevahel on just paar purki limonaadi ja mõne grillvorstikased see, mis inimestel keelepaelad valla päästab. Aga mul on nagu sõike pakkumine, et teeks äkki selle laua korda vaata. Tõmbaks taldrikud asjad, värgid, salatid, nagu ilusti, teeks laua korda. On hea mõte, ei ole. Ulpos, näe. Seppenil hakkas jutti jooksma juba ainuüksi grillõhe peale. Jaa, Seppen! Aga ei sõnagi selle kohta, et talle Helena meeldib. Või peaksime selle detektiividena välja lugema asjaolust, et kõik rannamajalised, välja arvatud salajane südamedaam, saavad Seppenilt kõvasti puid alla. Okei, see on nagu suht nagu jahe. Või nagu see on soe, aga... Kui on jahe ju, see on täpselt siuke... Ei ole see... See, kui sa tahad minna nagu kuredi tünni sauna vaata. Vesi peab aurama, aga see on nagu... See on ikkagi nagu natukene jahe. Kui sul ikka leeg põleb, saavab see esimest korda grilli ääres või? See kaab see lauda kätte ju. Tegelikult sa võid seda panna niimoodi. Sa panna noa siia kõrva ja niimoodi. Oi, jumal. Ma arvan...
Seppel lihtsalt no nonsense vend nagu. Aga ma arvan, meil on elus kõikidel lihtsalt oma Seppenit vaja nagu. Nagu sul on kõrval kogu aeg see vend, kes sulle puid paneb, kui sa midagi sitasti tegid nagu. Sul ikka leeg põleb, saab see esimest korda grilli ära see. Sorry Seppen, ma enam nii ei tee. Ma pean selle vennaga elama lihtsalt. Ma ei tea, kui kaua ühest toast on nii kuridist. Ma isegi viitsen, aga ta on mõõdumast juba koppeis. Juba on alve, no... Juba on kolm nii, et ma ei kannatud juba praegu. Poole päevaga. Oi. Nagu Kristmin oli mu kohe kõige esimene valik, sest et ta oli isa oma poolest täpselt nagu mulle loodud. Ma, lihtsalt matas. Võid diivanil magada, ma luban küll. Ei, ma ei taha. Viki on otsu kohe nii ju. Su isiksus on suurem kui su kunstvõistlus. Oi. Ma mulle ei meeldi, et Viktorial on need kuredi lisaripsundi kulvud, kus see nimed on. Need on natuke liiga hullud, et see on tegelikult üldse mirast liiga palju teiste naiste kannavad liiga palju meike, aga te võiks seda lihtsalt vähem natukene kannata. Jah, tüdrukud, see on see, millest kõik poisid räägivad nagu. Nad kommenteerivad teie lisa kulmusid või lisa ripsmeid. Okei, aga kui sa lähed ütlema, et sa lähed kluppi, millist naist sa vaatad? Sa vaatad kohe ilmselgelt see, kes on mingi tähelik nukuk ja seisab selle. Sa ei saagi tulla siia ootus, et sa leiad omale mingi üli natural looking kuskilt mingi piiblitüdruk on, jah? Kui pearoak... Kui sa lähed ütlema, et sa lähed kluppi, millist naist sa vaatad? Sa vaatad kohe ilmselgelt see, kes on mingi tähelik nukuk ja seisab selle. Sa ei saagi tulla siia ootus, et sa leiad omale mingi üli natural looking kuskilt mingi piiblitüdruk on, jah? Ma ei viitsi isegi tagasi kerida nagu. Siin on ainult üks variant, kuidas see duell ära lahendada. Kommenteerige alla, kas te olete tiim nukuke või tiim piiblitüdruk. No ma ei tea, ma ei ole muidugi mingi fassiooni vend ja veel vähem, ma olen mua vend. Aga no nende ripsutega oksin küll Tallinnasse tagasi lennatana. See on kõrbenud kana ja üksteise pihta tulistatakse leegitsevaid kommentaare, on igati loogiline magustoiduks vesipiipud osutada ja seejärel keevasse vette hüpata. Selgub, et rannamajalised ei pannud puid alla mitte ainult üksteisele, vaid ka kümblustünnile. Natuke liiga palju. Okei, ei. See on ikka juba. See on liiga kuum, see on liiga kuum. Nagu see on mingi 60 graadi vähemalt. Vähemalt. Kasi siia korraks. Ei ole seal tõtta, et selle kuum. Mis selle kuum mulle peale? Ma tulen vastu tagasi. Häitsa lõpp. Vesi oli veits kuum, aga pole hullu, saime lahendatud. Kas nad just kallasid külma vett sinna kaussi ja siis ta lihtsalt viskas selle välja? Me keeme ära siin sees. Ma arvan, ma lasin mind 30 sekki veel külma vett, siis ma hüppan sisse ka. Korraks ja siis see nagu tuleb välja. Füüsika ei toimi kahjuks niimoodi. Ei, ära võta rohkem. Seda on... Füüsika ei toimi niimoodi. Jahmerdamine ämbrite vooliku ja aeruga ei näe välja just eriti seksikas ega glamuurne. Kuid on see eest praktiline. Me istusime tegelikult tünnis kaasud kaua, mitte 12 õhtul istusime vist tünnis. Me rääksime oma kõige halvemast teidist. Tahaka rääkida? Ei taha. Mul ei ole. Ma ei ole teitid kõige. Ei ole või? Seksin niisama, ma ei käi teitid. Seksin niisama, ei käi teitidel. Putid, ma arvan, ma leidsin just teile ideaalse Tinderi kirjelduse nagu. Antke mulle teada, mitu matchi saatena. Nii, aga kirjelda oma ideaalselt teitis. Näiteks, mida sa tahaksid teha, kui ei kutsuksin välja? Ma kõtame kuskilt Tinderist mõtis. Ükskõik kust. Ei, see on kõige viimane. Kui keegi kutuks mu Tinderist välja, siis ma tahaks, et mu teit oleks juke nagu meelde jääb vaata. Et nagu ta oskaksimegi ütlema välja viia ja ütleme nagu juke hästi viisakas, et ta jätta nagu endast jukest mõjad umbes, et ta tahab su kohe mingi voodisse terida. Või nagu ongi juke... Tinderist. Viktoria Kallikene. Sa oled vale säpis, noh. Hästi viisakas poiss. Tinderist. No üle üldsegus kohe! Jah, Toomas, aitäh sulle, aitäh lihtsalt nagu. Ütleme, saate klubis linnas. Ma ei tea, kuskil klubi mingi... Ma saan aru, kui sa oled koolis ja te mõlemad kukutate õpikud maha, siis ma saan aru, see on mingi klub. Ütleme, ütles kõik kus, kas on mingi klubi. Kõige parem vist on nüüd see, et lihtsalt olegi nagu mingi jood kohvi, räägid hästi palju juttu. Seksid hästi palju. Ei. Näiteks, kui see on esimene teid, siis sa ei lähe tema kohe seksime. Jaa, for real. Samas. Jah.
No ma arvan, et Helena püüab siin väga, väga palju meile teada anda, et talle meeldib seksi täna. No tegelikult oleneb vanusest ka, vaata hea iseloomust. Hea teit on see, mis jääb elu lõpuni kestma. See oli tiip. Üsna pea oli kõik tünnist väljas ja valmistumas juba uuteks tegevusteks. Sel ajal, kui Toomas end sätib, proovib Helena elutuas uuesti Seppeniga jutu peale saada. Ootaks, see ei ole üks asjaga tõstisemalt pigem? Ei, ma nagu praegu hakkasingi nagu... Ma lahenasin sõbrad puldi nagu sõitsa beginner puldi, mis nagu kruudustiga käib. Mis need on nüüd mingid need asjad? Jaa. Tund. Oi, kui mitu korda mul on sellist vestlus nagu tõrukutega all, nagu... Aga vaata see DJ värk, vaata, et see on nagu see, vaata, kes need nagu nupud ja need, vaata, need krütid neid, et siis on see, vaata, nagu aba, nagu see, vä? Ja... Tundub, et kuuma tütarlapse lähedus tekitab Seppenis kabuhirmu ning selle asemel, et oma võimalust kasutada, läheb ta hoopis külmkappi rüüstama. Kui ta vaid teaks, kui suure hoolega Toomas end ülakorruse magamistuas peovormi pumpab, jätaks ta need öised kalorid ilmselt manustamata. Ka telefoni oleks hetkel mõistlikum kasutada pigem väikese kaasas kantava hantlina, mitte seda siis hellalt mudida. Seppen mängib seal või? No sel veel on täiesti pohkui lihtsalt nagu. Mõtle, tuled lihtsalt rannamajus esimese päeva highlightid on see, et sa lihtsalt paned kõikidele puid ja siis lõpuks mängid mängu nagu. Oi jumal. Oda istud kogu aeg teloos. Reaalselt kogu aeg. See on nagu väga halb. Tantsisime eest. Kõik tantsisid, isegi Oskar ja Toomas tantsisid ja siis tavalgi lihtsalt istud seal. Kui rannamaja kuum kaader on end higiseks tantsinud, istutakse maha kaardimänguks, mis aitab üksteist paremini tundma õppida. Kui teaksid, et Petteli ei tuleks mitte kunagi välja, kas võid 100% kindlalt öelda, et sa ei teeks seda? Oled kunagi kedagi pettud? Kelle küsid? Küsid tema, kas ta pettud kunagi? Ai, rais. Ma arvan, mul on õigus, kui ma isegi nagu, kui ma ütlen, et me isegi ei imestanud nagu. See on küll viie tüdrukuga või? Mulle ei meeldi see sinu Toomas nüüd üldse. Mis ta nimi oli see Toomas või? Toomas on täielik m***. Sa olid Tartus ja Tartu Ainas või? Ja Tartus panid viite naisi. Siit saaks nais. Ja siis lõpuks tunnistasid üles, kui sa tuli siis palju. Helena, ava just õpidu. Ikka. Okei. Jah, ei, muidugi. Jah, ikka. No, ma arvan, et see tüdruk pigem ei saanud teada. Nagu siuke mõtetav, et mulle ei meeldi absoluut. Toomas on Helenale ohtlikult lähedale nihkunud ja füüsiline kontakt muutub aina intensiivsemaks, nii et see ei saa ka teistele ööloomadele märkamatuks jääda. Saime aru, et sealt tuleb midagi. Tundub, et ka Seppen sai aru, et on oma šansid maha maganud. Ma ei saanud mitte midagi aru. Absoluutselt mitte midagi. Enne magam minekud, läksid kätekordused või? Okei. Seppeni lahkumisega tekib mängupaus. Noorte ja vallaliste hoogne seltskond laguneb varusid täiendama või end värskendama ning üksteist lõplikult päriselt leidnud toakaaslased Toomas ja Helena jäävad üksi. Toomas loistas Helena petsu. Ja siis nad seal olid. Sest et ma läksin suitsule välja. Ja siis ma hakkasin hääli kuulma sellest aknast.
Päivä on haige jo. Ja kes see kibo pitsus? Kes üldse? Ja see on väga aus küsimus nagu. Kes see kebab vetsus nagu reaalselt nagu see on lihtsalt Esimene rannamaja paarik on kokku saanud. Jälle uus inimene ja uued tuuled. Tundub, et nüüd ei saa noored enam üksteisest küllalt. Peale ülakorruse vannitoa põhjaliku ülevaatust sulgevad nad end sinna järjekordseks hambapesuks, mis järgmise päeva hommikul korralikult furoori tekitab. Hambapesu? Ei. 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 Te lihtsalt võtate meilt meie YouTube'i AZ Gangi communityt. Aknapesu ära vä? Nii see asi ei käi reisk. Ma mõtlen, kas ma üldse edasi vaatan nüüd. Mina kui sõber klubi skoorib nagu. Ma lihtsalt nagu ma tahtsin neid veits röstida ja praadida. Huvitav, kuidas nad? Ja ma mõtlen ka, kuidas... Ei, tegelikult siin saab küll seksida väga ilusti. Jaa, ongi siin on meits lamedatud, siin on mingi asjad. Siin saab igati viiga, sa istud, seisad... Ma ei tea, mis poosist nii tegi need asju siin. Dogistaili tegid raudselt. Raudselt tegid nagu... Ei, tegelikult siin saab, jah. Tüdrukud arvavad minust, et ma nagu olen siuke tagasihoidlik ja et mulle ei meeldi seksida, aga ma olen tegelikult täiesti vastupidine. Et selles mõttes ma ei kahetse kindlasti. Helena, mitte keegi ei arva seda nagu. Ja see tuli kusjuures juba hammaste pesu. Hammaste pesu. Ma loodan, et see on mingi... Olen reigelt drama queen. Ma tegelikult vist, ma ei tea, see vetsupaber, mis seal oli, jah. Ma ei tea, võibolla see on suu mingi jobiga koos. Ei saa olla mitte kuidagi jobiga koos, kallikena. Ei, mina ei tea. Ma tean ka. Huvitav, miks ta ei saa jobiga koos. Jah. Te lõpis sinna peale seda? No aga mine ruusest üle, vaata, kui ta on jobi või ära. Ei, ma olis, kui selle vetsu põtsis ta peab. Aga ta on nii see hästi ikkata. Lihtsalt... Mille jaoks? Nagu, tead miks ei saanud see jobi olla või? Võime sen lahata. See kõik on mu siin. Oot just sellepärast. Kes nagu kindlasti tahab kindlalt kedagi leida? Ma arvan, et see võimalus oleks tore küll. Tahaksin vajatud toakaaslast. Kuigi Viktoria on toakaaslase osas palju positiivsemalt meelestatud, ei jää ka temal muud üle kui alustada otsinguid. No tere! Tšau! Aga muga kaaslast meikima või? Ei tegele siukest asjadega kahjuks. Oi kui hea lause reaalselt nagu. Seppen, kuule viitsite näita mulle, kuidas need bachata põhisammud käisid? Ei tegele siukest asjadega kahjuks. Kuidas jääb aga Oskari ja Hannaga? Okei. Noh, kuna mu pariline, noh, kellega ma siis tuba jagan, tema on, nagu ma aru sain, siis bi, aga nagu mulle vist pigem ei meeldi sellised. Ma tulin siia turukut otsima, et ma ütlesin seda vist, jah, või ühesõnaga,
Ma ei vaata kuitte niimoodi praegusel hetkel siin. Mis lause see nüüd oli nagu praegusel hetkel? Mis isegi tähendab nagu? Ja. Toomas ja Helena, teie peate otsustama, kas olete paar või lähete peole vallalistena. Vallalised, teie hoidke silmad lahti. Vastasel juhul võib teie aeg seal rannamas jääda üürikeseks. Nii, Toomas, mis sa arvad, kas sa tahad minna vallalisena peole või sa tahad minna koos Helenaga? Ei taha minna vallalisena. Kindlasti. Siis lähete ja tulete koos, ju? Just. Olete kindlad? See on kõige lihtsam. Buss pidulistega veereb maja ette ja nagu Pandora laekaga, ei või iial teada, kes või mis sealt välja. Good morning, Texas! Ami! Tere! Vaat, kui palju mehi on! Oi. Näpud püsti ja valmis peoks. Ma nii väga tahtsin, et keegi tuleks siia majja. Ja siis tuli Peiko, sõbral vist oli kukil. Ma olin lihtsalt nagu mingi that's my type. Nagu tahaks tänavad tundma õppida. Kas Seppene on su type enne või? Viktoria, ma olen sõike tunne, et sa võibolla natuke kiiresti pane need hinnanguid oma vahelistele suhtlustele. Nagu. Oli Peiko või? Jah, Peiko. Viktoria. Väga meeldi Viktoria. Selja tagatis ivarit. Oskar. Vaat, siin on reiud ja üks mees on meil kadunud. Kus üks on seal? Sepp on seal. Idee poolest see pikema juukseline on minu oma. Näed, seal on see. Seal on see ka meil see. Si toda la noche andando llorando por verte. Öeldakse, et eestlased ei saa algul vedama, pärast pidama. Rannamaja pidudel selliseid muresid ei esi. Aga siukest energiat on rannamaja pidudel vaja nagu. Kõigil on algusest peale korralik hoog sees ja pidu saab minna ainult rajumaks. Palavasti pidu käib täie hooga. Ma arvasin, et mul ei lähe täna tuli üldse hästi. Kaks tüdrukut. Kaks. Una, dos. Täna tuleb päevi... Dos senioritas. Peritab sen pole. Ma pole eluses nii rahulikku reaktsiooni näinud, kui inimesel on nagu kaks... Dos. Uno. Dos. Ühesõnaga, et kuitil on kaks tüdrukut soolas ja ta on mingi... Yes. Perit, milline Perit? See on see punase sarja. Mulle meeldib see tüdruk, kes on punase just. Sul on terve poes, nii et sa saad õppida teda tundma. Vaata, mis ta räägib, kas jutt on normaalne. See on tegelikult kõige olulisem. Seppenile jääb silma üks tütarlaps, kellega ta kohe tutvust teeb. Isegi tuakaaslane Viktoria tuleb kosja sobitamise lappi. Aga hästi tore poiss, see on ülisemal ikka lõhnab üli hästi, kui sa olis magad mu kõrval üli jälle. Nii et selles, kus sa lähed? Selles asjas saab vilja raudselt. Viktoria! Ära fucking kokkblokki nagu. Mine ära nagu. Vaata, kus Seppen nagu kindlalt selle trukuga nagu vestlus tegi. Ja siis tuleb Viktoria, lihtsalt rikub kogu vaibi ära nagu. Jaa, kutsetti aga. Do it nagu. Te võite mu toast välja visata oma crashin piivani. Aga mida teeb Seppe? Kasutab üht oma põhilist võrgutamisnippi. Ehk kui sulle keegi meeldib, mine lihtsalt minema. Aga... Oi, tulbi! Nah, thanks Viktoria. Tänud. Tänud lihtsalt sa ilusa. Võibolla tuleviku relationshipi ära rikkusid nagu. Tulbid, nelgid, roosid, tuhat korda proosid! Not bad! Kena toost! Ei tea? Ma arvan, see hakkab olema meie üks läbivatest teemadest nagu. Tulbid, nelgid, roosid, tuhat korda proosid, no. Oi, kinovennad lihtsalt. Kui ta toas
samamoodi asju teeks, nagu mingi sülitabki kõik päev ja käitub niimoodi, siis ta ei sobi siia. Ma peol lihtsalt, kui mingi sõber on täiesti kännis oma tähele. Siis ma lihtsalt seisan nurgas ja vaatan, millega sa tegeled nagu. Ei, ta just ei teinud seda. Rannamajalised, loodan, et pidu on vastanud teie ootustele. On aeg teha kõikile teatavateks, kas olete leidnud endale kaaslase. Aftekas pole ju enam kaugel. See minu valik. Nagu arvata võis, on Victoria valinud oma uueks kaaslaseks Veiko. Ka Oskar on suutnud ära võluda neiu, kes tal juba õhtu alguses sihikul oli. Ma leidsin ära neiu. Kas see on kahepoolne see? Nii, alustame blondist neiust. Kuidas on see nimi? Meil on kahepoolne. Kas sa oled nõus olema Oskariga koos rannamajas? Jah. Oled sa vastav? Ma ei vaeta vastav. Super, aplaus! Kas teie kaks olete kedagi leinud? Ei. Uut. Jäete koos siia. Nii armad! Kui Seppenil oma esimese silma jäänud neiuga midagi välja ei tulnud, võttis ta end kokku ja on otsuse teinud. Jaa, me kuulame. Siin on üks hüpe punase peaga tüdruk. Ahaa. Nii. Väga kaunis. Nii et... Kas vaata teha otse pakkumise küsida? Kui tal on soov jääda saatesse, siis see võimalus on täitsa olemas. Jaa, ma võin jääda. Reaas Seppen on tänase saate MVP nagu. Vana lihtsalt isegi viitsi selle truuki juurde minna, vaata. Ja lihtsalt veranda pealt nagu küsib, et oh, et... Noh, kui su soovi on, siis jää siia, noh. Mis see väike plaksutus ka seal lõpus, mis ta tegi nagu? MVP ja Seppen, sa tegid selle saate ära nagu. Särtsakas punapea Liisi, rõõmsameelne blondiin Berit ja Victoria välja valitu vapustav Veiko, pruunide silmadega brünett noormees täpselt Victoria tüüpi. Kas siit on tulemas sajandi armulood või hoopis suurimad läbikukkumised, näitab ainult aeg. No nii, selline oli meie siis... Rannamaja hooaeg 2, esimene episood. Ma lihtsalt ma ei kujuta ette juba, mis siit nagu edasi saama hakkab. Kui juba esimene episood meil selline oli, vaata. Aga egas midagi, paneme siis pidulikule Rannamaja hooaeg 2 avasaatele sellise väikse punkti peale. Kuulake minu podcasti niisama Andreega. Ja kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist Rannamaja episoodi maha ei magaks. Aga seni, olge tublid. Ciao, bacca.